misy loatan'olo valizy mena andesika eo na tokotaniko mbala nanjary nibongosiko mbala ndesiko mbony tokotanenazy fô le raha ko mbala vaiavy jiaby ndraiky zany keto magnano zany anany andeha nanambady baka kidina manambady agny olo niala tanagna hitady vola ke hody maigna tsy possible ma après 30 minutes rô mbola tsy mody inona de temps mbola tsy ino raha mampahelana rô mipaly aty taly 30 minutes zany Variagna antsika jiaby ny amin'io koragna zegny nataony Dokoely teo igny adingantsika aza fa avoa akanjo vaovao koa zay hita amin'io point carré satria vita ny fagnanaovagna sonia fiara-miasa teo amin'ny marque Kaikeny sy point carré izay iaradia amintsika manomboka eto takany Sainte Bazary zegny nafantsika ny agny ivelany agny magnano bazary ho andreo fianakaviagnatsika aty Madagasikara fa aty amin'ny Dokoely boutique of qualité Ambohipo no agnarantsika fandaragna aty miaraka amin'ny connexion illimitée ny haute zone Madagascar. Dokoely no vahintsika fagnondroiny eto amin'ny point carré miarabanao Dokoely de magnano mbala tsara ho antsika jiaby zegny ny miaraka aminay ny amin'ny fotoagna azy io ty sady koa efa miarabanao Dokoely amin'ny anniversaire anao ny amin'ny 24 avril ty mbala tsara Dokoely mbola tsara Jean-Luc mbola tsara tsika jiaby magnaraka ny réseaux sociaux jiaby na ny magnaraka na tsy magnaraka zay mahita izy to mbola tsara tsika jiaby fa iny point carré atonty ikoragna antsika eto même si anao nangataka ele fa saminaka question aloha zavako azy de tsy nalefako misy satria misy zaty continuer tsy anao olo aminaka hoe tsy mety aminaka anakombenga ny ranao tamin'ny taxi za to tsara niaraka amin'ngia taxi zany edy tsara tsara ngia taxi olo fotsy koa volaniko zany ngia taxi olo fotsy juste l'intoto lava ah ouais nareo tsy miaraka jusque agnaraka anazy complet hainao agnaraka anazy complet haiko fa zay baka azovinao fo zibas mpiara-miasa tana raha zegny matetiky problème be na ndraiky vie privée hoagny ndraiky tafitafiditry agny zay roa matetiky mifankahita zay tsy maintsy tafikoragna izy fogna zay sy ngia taxe satria am côté nazy agny izy mahazo pression izy hoe ana miaraka amin'ny Dokoely de am côté keto ndraiky tsy de misy ino parce que fa hainady za Jean-Luc célibataire za zegny am côté nazy tsy de misy problème anigny fa am côté nazy zany zay matetiky zay mifagnazava azy hoe manakory marigny resy Dokoely zay taxe tegna tsisy relation fa zay ndraiky tegna maro daty miaraka karaha izy matetiky izy Antananarivo eto daty nazy Ambohipo ato presque zahay roa magnano azy de tournée am province agny zahay roa koa miaraka am tournée de nagnano igny clip le tsy zakan'olo be igny amizay le nampivolagna olo jiaby clip hiranazy iragny déjà tiako niboaka tamizigny tsy de nisy problème aminahagna fa juste tournage fa tsisy ino aby sisy nino d'accord anao manantoniagna zegny fa ngia taxi olo fotsy aiko anao mizaha émission ty de mba antoniako anao koa question zay de mba avela amin'ny commentaire ao zay hoe azovinao Dokoely tsara fa zay regnesina fian'olo aroy bon ipody amizay tsika amiraha zegny antegna ny kayoko anao eto fanafany zany voanomboko fa karazana da izy ty niany grave magnaraka Jean-Luc fasa question fa tsy possible raha karaha ty sérieux jo yavla igny mazengagnano izy ny magnaraka zay Dokoely izy koa somary asiavantsika fampisahivagna hely satria tsika tamin'ny 2023 tsika mikoragna teto farany ah ouais tamin'ny 30 décembre niboaka interview tsika tamizay fotoagna zay izy koa ataontsika hoe jeu zegny misy olo izy vao mizaha tsika hoe mbo te angala tsabeko hoe azovagna Dokoely izy koa ataontsika hoe biographie zegny ny afaka amintigninanao izy Dokoely ary agnanovako azafady satria efa namezanao en détail izy fa tiako mba fitigninao hely hoe azovagna Dokoely zegny mbo sy amy tanàna ty mahaveteragna raha mongan'olo sabonnaire tsy karaha marigny aby zany bon fintignintsika izy déjà le raha fa avy nazavaigny tagny tegna agnarako izy efa Dokoely igny izy nom de famille-naiko izy efa nivolagniko agnarana dadinay izy igny avy amin'ny papako le Dokoely tegna agnarako Dokoely Larissa Marienne avy mandry tsara zanaka Sofia tady vola Antananarivo célibataire non engagé Jean-Luc ampodiky ndraiky célibataire non engagé donc tegna le célibataire ko mbola misy ambony célibataire ambony za fa tsisy karaha tsy mety jiaby tsy mety volandreo zay koa na fianaragna jusqu'à vodimanga mbola soarindreo fodina agnaraka fianaragna jusqu'à tagny université tagny Adjugo
ta Diego jusqu'à deuxième année niakatra troisième année amizay za nagnano ankatso jusqu'à cinquième année. Ouais. Ituzetsika boka io maresaka satria ny tian'olo hay koa le resaka hoe entrepreneuriat nataonao amity resaka boutique salon ty fa za mialoha zay za somary agnontany koa ino problemenao Vanessa? Vanessa Beauty. Tian'olo like valiny zany niany Jean-Luc ianao mora vokarama. Satria tsy zegny fa agnisan'ny raha raiky hoe roy zay tsy fankahazo, roy zay zegny hoe, roy zay zegny hoe boko samby roy io parti ambohipo agny, roy agny zegny hoe anao baka samy manafinakady za magnontany anao ino problemenao Vanessa? Bon jomagny question zegny tsy niolakolaka feky bon valiako ndraiky izany. Vanessa Beauty problème andoko hely am Vanessa Beauty ataoko tsisy fa misy koa safike ino mahatonga izy tsisy satria tokony vie personnellement zay tsisy problème zay tsisy ino fa takatra le asa hitanao zegny izy le nivolagnina takegny taiza parcours-na doko hely ozy anao deuxième année za ta Diego za troisième année jusqu'à quatrième année cinquième année tankatso tary de mbola nagnano gestion koa de nangala spécialité koa za nisafidy marketing et management zay isoragna madame Corinne tsaky izy na Corinne mbola rose aminjona tsero izy papianatra tegna ni encadré zay be na iragny promotionné salarié taminay mitsy pagnano émission ni TV plus oui igny plus salarié ya Florent Panning salarié taminay tam troisième année ya de les raha zegny ça fait partie ni hasa zegny business zegny les concurrences de maro amitsika gasy zegny mbola tsy mahazaka izy karaha na zay nagnano point carré misy olo magnano émission magnaraka aminao ohatra hoe ataoko point rond ndraiky tsy atany point carré fa atany point rond ohatra mitovy raha atana io presque magnino izy mbola voanokatra izy ty koa mitovitovy amin'ny point carré volagnin'olo tsy maintsy anao fogna zegny takatra le nafa mipetraka volagnin'olo ana zegny izy koa trandra makalagy amin'igny hoe tsy kehinao hoe misy olo tsy maintsy hagnano le hasa hitovy aminahy un jour concurrence zegny ça fait partie nany izy amin'izay nianatra tegna matière de base-nay ka zany mianatra hoe c'est quoi le concurrence misy concurrence déloyale misy concurrence loyale et tout ça des zany fogna zany hitako problème manesy Vanessa atreto satria izy nagnafa nipetraka agnarana anazy en 2021 2021 za volana oktanina izy donc mety je sais pas 4 ans na 3 ans fa nanaovany ninazy de za aminjay nagnano izy fantantaraiky tamin'ny interview ntsika taloka le antony nanaovako le raha fa le question na fa zagny ezahako valiagna de nagnano aminjay zany za 2021 nagnano taly de eto mo za aby isotra Vanessa amle raha natany karaha nagnano coup de pub zany izy aminana takatra le raha nianarako zany de niezahako ni profitegna hely zany le raha azona satria imagine za vonanokatra 2021 izy fa nalaza izy fa nipetraka Vanessa Beauty tambopota to fa tsisy nay de za vonagnano ninahagna de am réseaux sociaux izy à l'époque izy atan'olo capturen'olo aminazy mivisé ana izy ty doko ele ana tsy tiany Vanessa tanabaka rumeur mandeha am côté nazy izy mahazo oui am côté nahagna koa za marigny fa le izy tonga am côté nahagna reste côté positif parce que ibaka tsisy olo satisfait 100% zegny na client io na ino tsisy olo zato sanjato satisfait amina vo milahatra izy olo raiky aloha kanazy efa menimenigny nampilahary za tao e nagnanjao za tao e de misy ka cliente nazy tsy satisfait na avy aminazy evagny tsy haiko na misy problème aminazy tonga aminahagna resky manko zany je prends ça comme avantage ho anahagna zany le raha de resky de nagnanigny fogna zay au fil des années de izy aminjay zany hitako le koragnan'ny clientenay zany regny zany ny resiny be hoe raha marigny fa de mon côté za tsara nagname explication na sur réseaux sociaux hoe za na nivisé azy na nagnino non tsara zany fa zany problème ny roa resaka hasa am coiffure fa hitanare aminjay zegny aminjay au fil des années za tsy nijanogno am coiffure fo magnano za organisation magnano za événement maro feky zegny raha atako ouais koragnitsika hely tsiniky ny momba ny fête anniversaire ty boka za mipody amin'ny historique le 25 avril ho avy zio ty ny amin'ny fast food Ankatso 2 azovy aby artiste ho avy ao wow artiste tiantsika jiaby tiany vaiavy jiaby na izy tovolahy amizao ale malaza amizao zany Yarimka Anatal 6000 € Kiki menimeninao mbola tavela amin'olo tsy miasa loha ofisianao
Azo avy amizay koa manafina DJ JF amizay fotoagna zay. Igny baka fa DJ Dokoely. Dokoely koa fa magnano raha tsy maintsy misy JF na fa Paris ho an'izy aminjany mpidiriko fo. Karaza aminahy fo. Yaike sary fampetaka ary fo. Dokoely magaraka zegny. Ndao somary pragnitsika ila amizay fitinitsika koa. Satria volagno zay mety misy olo juste sambany hoe voza interview zegny ataotsika ty. Omba fitinitsika ho an'olo zegny mizahatsika ny histoire ny boutique, histoire ny coiffure ny Dokoely. Surtout les antony nagnanaovagna izy ty. Yeah. Bon. Valiako baka question nani Jean-Luc zay petraka izako valiagna. Antony le raha zaha c'était en 2021 sy fa nivolagno tegna en 2021. Igny zany époque somary nafinafy zany fiaignako azy. Za nitadino zany le raha tegna za nivarotro lamba teo. De zoky tonga ta Madagascar tato. Tsy tonga entagna nagnavy tagny. De za amizay zany niezaka hoe ino le raha ndetako. Comme za vaiaviny tsy mihety. Taly resaka karaha magnandregny efa integna rango antegna mbola hily. Afa magnano fampitalitali maro viavy misofiagna magnanjany. Fa mbola tsy professionnel fogna le izy. De za natonga za niezaka nagnano le taly igny mo izy le nivolankena takeo le nisy nidirany Vanessa. De za koa fa nagnano ninahagny igny takatra page zany efa nagnano lamba taloha efa maro mpagnaraka viavy. De za vo nagnano taly raiky ni publieky de efa na cliente tonga. De izy koa mo nagnampignampy amy resaka pub. De nalaky nandeha zany le raha hitako. De asa koa tamizany niezahane nata tsara jusqu'à izy io. Za masaky mihoerahoera sane hoaty koa resaka volo ino na client i abonné nahy fa misy ndraiky vignitry amin'ny organisation nahy gnay. Magnano commentaire mihitsy jusqu'à amy message hoe Dokoely ava hoe edy page organisation nahy iza tampitra amitaly fô zay tô te hita talina fogna e. Ya. Ny magnaraka zegny vaiavy tsy mety anao volagninao. OK? Ndoary fa i somary tsapainay hoe vaiavy tsy mety anao. Izy koa viavy tsy mety zegny izy tokony mahay mahandro sakafo nino izy obligatoire am tsy mety vavy. Ya, mahela sakafo nino. Maro feky e. Ohatra i romo tiana volagny zay toatra za spécialité que za mahay mahandro ravimahoko miaro vanille. Sady mahay hoe. Ya. Bakony koa? Mahay mahandro hena sauce na ino. Hena miaro pomme de terre na zo eky. Ko mbala karakarazagna ahandro ro na akoho na ino. Mahay mamono akoho, mamono volo akoho, mikopy coco raha jiaby zegny heky aby. D'accord. Izy koa olo raiky izy vaiaviny tsy mety au moins izy mba fatokony mba mahay district telo agnatin'ny faritra Sofia. Na jiaby gn'toniana za district jiaby kany heky aby tsy telo fô. Telo fonga atako Dokoely. Ya, Antsoy, Mandritsara, Bifandriagna. Tsy mbola toiza. Magnady le sanany tsy voatomo. Toy ino koa misy tadidina. Agnalalava, Port Berger, Mampikony. Ya. OK. Vaiavy tsy mety obligatoire izy tokony izy koa izy miakanjo, fomba nentim-pandrazagna miakanjo. Tokony kakoa le fomba fiakanjony. Arakaraka misy saka izy zay hoagny edy maro nko zany maro zany fomba fisikinagna nefa misy le tambarane tsy mety. Regny zany kofa tsy mety vaiavy tsy mety quasi-nare hono kofa agnano fomba na agnano mariage na amin'ino magnano talivaky atabangoroa. Igny zany ko mbala vaiavy tsy mety surtout le talohaka. Le olo talohaka volanky zany zany efa fomba andrazagna zany ma zay kofa magnano tenue traditionnelle na misy zigny na amin'ino zay magnano talivaky atabango tana le somary ketiketo talinazy bangonazy manjany. Faramparany vaiavy tsy mety mazava ho azy itsy tokony mivolagna maman na papa fa dizy dia tokony miteny hoe niny yada. Niny yada. Ah ouais? Ya. Niny yada. Ya. Eza nininao, eza mamanao dikan'izany. Eza yadanao, eza papanao dikan'izany. OK. Zay hitako mety tsy mihita. Tsy mbo regniregny na fivolagnana anazy zany. Marigny zegny. Marigny. Iny tsy mety mampameloko anao izy koa sagna tsika hita misangisangy miaraka amin'ny Elidio anao atao valizy manitsy mampameloko anao iny mora mahavignitry za aminjany. Tsy asy tokony havignitry za aminjany ata valizy mena zany. Au contraire le raha zany resine fierté-nay. Azo mo vaiavy andeha nambadika isara badevagny amin'ny alfahagna lalahy evanky hoe hitondra tagnampolo. Iny sa beky ma le valizy mena. Valizy mena talohaka baka de presque olo nitaditady vola regny presque valizy zany mena. Izy igny zany
itambaran'olo jiaby fa tsy voatery tagny fogna fa le histoire an'le valise mena zany nisy vaiavy tsy mety tsy haiko nanambady tsy falegny vady zegny anareo hors sujet ndraiky ary doko l'émission nakati anareo zegny collègue vady igny zegny en fotoagnany antena mandeha miasa igny vongosinareo entagna jiaby jusqu'à misotro anakovamba tokatragno ko milamigny la tsisy olo andihy bata entagna an-tragno fa tokatragno fa tsy milamigny imagine ohatra nanambady fagnarahagna nandeha nangala vady iala ake aminao mbitelo na dokoelo zenazy zany ana olo vavaritra vagna za tamandry tsara tagny nandiana na tamia doko ndraiky niniky ana dokoele andeha nambady zany ya omfiry ombitelo naterina afa he tsara be nena komisarika avant un an ampôdy omby hoe ana ohatra olo hoe tsy nanambady zany za nanambady na tagny mamolavana mampirafena magnino na mamboko vadina niaretako fogna tagno raiky za mandiniky ombitelo nahagny baka niaretako anavy tapitry tagno raiky igny tsy tagnatin'ny lohana ndraiky vaiavy tô hono efa zay raha tiako atao azy tsy hiala eo nandeha niasa nagnantso camion za nabongosika entagna jiaby mboa filo donc olaiky sagnatriana apetrako mitokatragnotsika ka za loso valise mena anao navy zany le nagnanaovagna hoe satria le valise mena le tantragno ta nagnirongagny lamba jiaby io igny ny hitan'olo losogno agny izy ndraiky valise mena anazy eo zany le raha fô le raha ko mbala vaiavy jiaby ndraiky zany kedy magnano zany anany andeha nanambady baka kidina manambady zany olo niala tanagna hitady vola ke hody megna tsy possible ma za tsy maintsy aloha tan'olo valise mena andesika eo na tokotaniko mbala nanjary nibongosiko mbala ndesiko mboa ny tokotanenazy tokoele pidianao koa aloha ny resaka fitantagnanao ny orinasanao ty en fait izy koa tena tia nangana raha karaha ty izy zay tokony le ataontsika hoe teknika anagnana tokony sarota sa tokony ino izy efa anao hoe anao vaiavy dia io fa zegny anao managna ny entreprise-nao doko ely za maloha tegna manjary anaovana interview mpiara-miasa aminato za zany agnatin'ologno tsy mipetraka amin'ny maha hoe tompony be tana le misy sarotiny vomity to dia misarotiny magnakiagna non za tsy magnano zany igny zany tsy dia hitako hoe important be oui ilaigny ndraiky igny indraindraiky satria vily foana tsy mandigny mba lasa baranahy ny asan-tegna non ana zany mila olo miara-miasa amintegna zany magnaja antegna voalohany dia ajentegna koa zare amin'ny asanjare za zany deux fois zany za mametraka zare hoe tsara asanare dia complimenté za dia misy ologno tsy haiko marigny zay mazo compliment zay nareo miasa ndraikindraiky tsy hon karaha manaroko le mais zany fona reo za mavozo bon c'est bon yavla dia hitana za Jean-Luc ataoko confession kely eto miresaka asako matetiky za taloka mahazo appel amin'ny clientiko allo doko hely allo anapaka tsy takatra anay tao zare iaho za tsy hita afa zay izy niasa nandeha nitaly tao tsy afapo za taly kiraha tsy magnino za mbola tsy magnantso za miasa aminahy akato za tonga dia efa le madame miantso za io volagniko hoe tsy possible raha volagnina zany za afaka mandefa sary aminahy anao za afaka mimpôdy na maraigno za andeso aminahy nataly vita atako devant jareo hoe ty taly natanareo satria raha tsy possible Jean-Luc zaza aminahy akato andeha gnano hasa taly ratsy zany raha pas la peine za mandeha magnantso zare zany etokisako zare zato sanjato raha koa fa raisinjare satria na formation nataoko amizare za fa ina mampagnano formation zare olo formé kiloha karaha jiaby tsy possible zare hoe andeha gnano asa ratsy zany raha possible ohatra ndra niala agnatin'ny budget na le raha ana mietrehitra 50 000 ariary postisy 10 tafiakatra fito ohatra dia na ty réclamé igny dia lasa magnano hoe asanay ratsy zany ndraiky raha possible misy fa izy koa le asa ratsy za tsy mandray réclamation ndregny fa za mitandregny dia za mila preuve hitako mivantana fa izy koa par téléphone fogna sarotro be za zay Jean-Luc andiniko hoe sitraka benil tangela ertinay andeha gnano asa hoe tsy pare zany agnanovako na hoe zare zany etokisako amin'ny domaine an'igny dia amin'ny resaka clé zany resaka hitako amin'ny asa surtout amin'ny resaka coiffure za zegny mametraka hoe anatompin'le raha mila mahay za zao misy madamo avy toliara nanokatra coiffure ato izy
Kokoa sana beauté. Vonanao katrizy tsara be salon de coiffure anazy raha jiaby agnatiny tsara izy atako tsara zany hoe tsara de izy nanokatra azy io nangataka conseil taminahy koa ile anao izy hitako tsy miavo tsy magnino zaho izy nanokatra coiffure izy tsy haiko zaho izy naresina concurrence na avo koa le koragna tsao de resina hoe concurrence na za concurrence na ino izy ino izy raha tokony atako fa zaho sahiragna be mitantagna ninahy izy avy aho volaniko anatsika ikoragna tsara za aveke aminao zany azy fa tompony za de raha nambarako izy aminjany hoantsika vaiavy jiaby zay anokatra salon de coiffure raha saiky eto le hevitry nambarako azy zay hitako nasoa azy tsara volaniko ana tompiny salon de coiffure aza mampagnano formation fa ana mihitsy aloha za mianara tadiava fotoagna ao za raha nandalôvako zaha tsy tiako andalôvan'olo hafa imagine ao za fa nahay za za nefa za mirecruter ologno za olo vohitako mahay helo za ndraiky misy miala ndraiky magnino fa tsy etara makivy imagine za natompiny ko tsy mahay oui anatompiny Jean-Luc izy ko manokatra coiffure ana tsy mahay na piasa na tsy magnajana volohany anatonga manigny misy cliente mahamagnitra ana eo zany efa njare jiaby akato zany mystère madoko hely ko fa minenagna za miala ke za hagnano zy afa henjare jiaby aky miala ke za hagnano zy za afa henjare jiaby efa mboro hoe ino sortaly tsy manjary tô agny ino raha tsy manjary amin'ny finition afa henjare za ka tsy mila masiaka mo fogna mezako mo clé fogna hoe miala za hagnano zy za satria ana vomza manigny hena fa boka raha tsara ndraiky raha tsy igny le importance igny le mahatsara anao mahay le anatompiny ana ko tsy mahay anana ivolagna hoe tokony mbo soloa fa tsy mety mahafy magnano ifahezako azy aretovy basy zahavako na magnano azy nefa na tsy mahay de lasa tafagneky fogna zany ana amle asa tsy manjary akeo jusqu'à na tsisy cliente fa na ko mahay izy le nambarako anazy igny zah ko fa mivolagna miala na za hagnano zio za zare ambory tsara be miala kenao vako azy za ambory zare amin'igny hoe ino raha tsy manjary tsy ampy postisy tsy ampy tana zare jiaby efa tafomoe fa enjare le raha dikoely question tsy tokony antoniako fa noho za fo zegny nosolo tegnanay lehilahy magnamia vola vadinay mandeha mitaly aminao aty zegny après 30 minutes rô mbola tsy mondy ino de temps mbola tsy ino ma raha mampahela anareo mitaly aty taly 30 minutes zany tsy mavita izy sagnatria raha taliny loatra na talinjaza tsy vita 30 minutes mbo me 3 heures de temps 4 heures de temps magnanigny zay mozo ino mampahela aminazy izy ko raha fataonareo avy regny ritony ino mampahela aminazy hela ino mo raha mbo fatandala hela vita ma tsy de voadiniky anahy loatra tsy haiko baka le raha fatanare mbo hela vita tsy haiko are boka tsy managna passion dafa le raha fa magnanjany surtout taly ary zany efa tambaranay vaiavy jiaby edy mahay zany ndi taly afa samy mahafofotoagna zero hela vita tantarapaka hoe avy ma zay mbola magnino izy ma tsy avy tonga de manorotry taly 5000 euros direct fa izy taly 5000 euros fa mbala ino zany mampahela mahela ronay ary surtout 5000 euros zany nahehela feky baka satria ino antony zio alaigny tsy tokantokagny mitaly magnanigny ena hela magnano finition zio tsy raha tsy hela zany ke tsy haiko magnazava zay aminako tsy raha hoe anamy zah mitaly zay navoresy lahatra tegna hela raha todiko ela mariko zare mandeha akato tana za nanokatra minibara helena hambadika io mbo itsonjovako le lalahy magnatry vadinjare mitaly satria misy tegna 4 heures de temps miambigny akeo igny tegna tsisy patient zare de nanaovagna izy io de zare ve mbo afaka commande raha giagiagny hely mbo tsy de hita ela be zany le raha mamaraparana antsika diko hely amin'ny resaka asa tiako faragnatsika hely hoe araka fizavanao izy ino tegna ny matamana client-nao aminao aty tegna matamagna client na aminahy fizavanao izy fahitavako azy malo le ambiance tana le fandraisana le ambiance parce que olo mahay mitaly maro fa le courant le fandraisana hitanady zazy zany ke olo tsy miavo za zay tona misy client enahagna mandeha ke anty tantara problème ny vadiagna anazy fa izy mila olo hitandregny ameky azo sofina tandregny fogna za zany hon diko hely zao zady mitaly azy za amin'ny tandregny esako fogna za tsy mankalefaka azy za tsy magnino azy agnotognano conseil za na tsy haiky vadiny hoagny zao vadiny hoagny na zao ameky conseil fogna zay mampahela taly io aty koa kero mbola mikoragnanao koa ro tsy ampikoragna mo zare boka mikoragna zahay oaty mihahahaha le mihahahaha zany tegna izy ko
teny tamatavy zegny izy asa magnalaiaka ho zare fa izy aminay tsy mihety agny zany mihahahaha ouais zare mihahahaha amin'ny coiffure akao koragna zahay ya mandeha koragnanay mbesiko tsy de hitanay zany fotoagna ala satria afa hainay taly 3 heures de temps minimum de mbo tsy de zao anay hono izy 3 heures de temps zahay mihahahaha ake igny ndraiky mandeha fogna hasy rovadiny ro avy aminay ro tsary hoe hely ko tsy mitretre fa zay heny ambigny are miambigny mahita aminazy ça veut dire le faisano miaraka amin'ny client zay igny zany tegna hitako hoe magna cliente donc ele anao niara azo latsy tabiky izy koa misy olo mizatsika ty hoe izy ty andro ty hagnano formation de mampianatra mampianatra za ana zay mbe kato hitanao raha olo maro aby reo olo magnano formation tous les mois fa zipka takatra le raha zany efa mipetraka za fa tsy de mavita magnano pub ny formation satria presque efa feno fô za tous les mois izy mois de mai de efa feno za zany efa pas la peine za mbala andita dolo tsika magnano formation magnanjao za fa tsy mavita pub nizy regny satria fa feno za vo magnano pub lasa sarotro amina handehandeha nenagna hoe tsy mandray nefa zare ty hagnano fô za koa fa tapitry le olo ilaiky igny efa mijano d'accord aia sitry ny doko hely koa olo andeha Italie aminao ty nandeha hagnano resaka fagneva aminao ty tsy haiko zegny raha atao ato jiaby magnano réservation sa tonga de mandeha ty afaka tonga de mandeha fa hoan'izay olo tsy ty lahatra afaka magnano réservation magnantso amin'ny numéro page akao ary magnano réservation aminay tsy magnefa vola zany fa mireserve place fogna izy hoe magname avance ohatra andeha hagnanotaly ny 80 000 ariary izy alefany aminahy sary ohatra iny magnanotaly ty madame ambarako azy prix hoe 100 000 ariary 80 000 ariary de alefany avance 20 000 ariary 60 000 ariary fogna payeny izy ave tonga am'le izy magnano zegny d'accord ok ato zegny mitaly atsika beaucoup mitaly magnano maquillage onglerie soin de visage magnano pédicure onglerie moa fa izy efa agnatin'ny pédicure et tout ça farafarany doko hely za ty magnambaranarany taly zegny tsy foeny nefa atao ato za misy togna roa ato mamorogna agnarana taly zegny hoe ino agnarana taly magnambarady zegny misy aminay ato zao misy bango tako bango le mbarikona misy bango ny vaiavy sila zany misy bango aminay ato zany andeha hagnano bango ny sila o zare zahay fô mahay azy tonga de fa hentana sitraka ny moa igny tonga de fa heny sitraka hoe bango ny sila karaha zegny izy taly misy hafa koa misy taly fa izy ndraiky baka amin'ny taly misy naty collé regny le tambaragna amin'olo jiaby naty collé de misy d'abord tsika refa ramparanty doko hely azafady za tany ino ma tsy mety mampanambady anao zay fa tegna ny fetin'ny mariage ino ma planao ty amin'ny fiainagna ty navy zany likony tsy amelana raha tony any atao baka fa tsy lehilahy tsy andeha angataka vady iny tsisy fa ino ny problème ino tsy mampandeha anao ty tsy mampanambady mariage maresaka mariage maresaka mangala artiste jiaby Madagascar animateur Jean-Luc ali dossier-nao jiaby aboko agnabo ary tokony maresaka ary za mihahahaha tsika roaroa biagna mariage mbola tsisy daty tegna hirany bibiana mariage tsisy daty tegna tsisy daty lehilahy karakôry fo tianao ohatrany hoe izy mety animateur amin'ny télé na amin'ny point carré mety karakôry zegny koatran'izay le critère za moa nivolagna taminahy fô hoe tiako animateur amin'ny télé tiako animateur am'izao za taminahy bon hofaragnatsika ny émission satria nanjary karaha émission tena koa karaha tsy fagnaraka amin'ny lehilahy karakôry tianao no hely zaveko bon za zegny tsisy critère be Jean-Luc milalahy tiagna zany na animateur na ino za tsisy critère na artiste na ino fa za zegny tiako zegny lehilahy magneva tao vady amin'ny lehilahy karakôry aminahy agny edy lalahy hitako magneva tavady za zegny mila lalahy managna ny mahizy azy zany hoe izy zany hitako zany izy zany tsy ologno tana misy lalahy baka edy Jean-Luc classé amin'olo kory edy agnazavako raha zany any aminazy zany niany baka zay tsy question de bivola be tegna ndraiky baka toro automatique tia olo misy vola fa tsy mihety tsisy diran'izany Jean-Luc automatique zany igny fa le critère zany hitana misy lalahy zany mba olo managna avenir tsy voatery olo fa tonga de hoe milliardaire izy efa nikofoko amin'ny tany misy azy fa mba olo managna ambition zany izy fiaina za zany tsy tafiaigna miaraka amin'olo tsisy ambition hitana le olo mitavandra olo lalandava za tsy mety amin'ny fiainako tsy tiako fogna eky zany
fa olo ndraiky aminahy izy koa fa managna talent na managna mahizy azy ataoko hoe otrena zay fo zavo na mahasana zany tegna voadomina anao tsy zazy raiky fo maro va avy zay tiana zany mahatonga hoe tena misy olo nenagna hoe artiste malaza tian'olo izy tsy raha artiste malaza tiamba iavy fa artiste malaza zany izy il a du talent tu vois izy namanakory izy vozavana mani karaha fa vola ah ouais ya otrena zay zany mizaha atako artiste malaza amin'jay mozo vedy kushako taxi ya taxa quoi ya taxa malaza taxa outro taxa zegny ana mizaha taxa zany to defa hoe vola imagine fo za mandeha magname cachet ny taxa isaka zay magnano soirée regny ouais bo mankory amin'jay va avy miaraka aminazy ohatra ouais fa hitako dia koa raha mety rabena koa dia koa zay raha mety ho anahiragna anao zay fahitana tena zay mizaha anao zegny izy boka misy vintagna agnaty raha parce que anao zay zany anao tsy olo mora anao rabegny zegny hoantsika lehilahy zegny izy koa tsy tio rabirabe zegny vitagnanao ka zavanao manino doko hely aza midrika aminazy io anao say navena doko hely fa izy marché za tia lalahy mbo mahitaligny za mbo mahitaly gentil empaka manafo avoataly ao doko hely merci beaucoup e merci nena mia fotoagna agnatin'ny fotoagna fiasagna anao fotoagna reto fa amezanao fotoagna vo zay amin'ny poinkary de mirary soa amin'ny asa mirary soa ny amin'ny fiainagna de magnatena magnatsika mbola araka amin'ny poinkary merci beaucoup doko hely merci beaucoup tsika diaby merci équipe ny poinkary fa tegna mahafinaritra so raha tsy mahaka amiza magnano interview équipe ana fa mafitsaratsara za voalohany donc merci atsika diaby nahatry nitandregny de hoany zay tamin'ny valinteny nisy tsy nahafaponare nisy tsy nety aminare afialako tsigny amin'ny farany eto fa izy ianare hoe interview miaraka amin'ny Jean-Luc antegna question zegny question réponse ana zegny tsisy le temps zegny ana iomanana amin'ny raha jiaby izy koa nisy teny zegny nanafontohigny anao agny an-tragnonao agny am'zay raha nivolanky afialako tsigny aminao hoe to aza lesiny lava be aza na mahita zaha magnaraka mbala igny koa le raha ratsy tam'le raha nivolanky tsy nety aminao koa tsaroanao fa izy igny volagna zegny efa lasa magnan'io fa eritreretiko ndraiky tsisy nanafontohigny atsika jiaby loatra tamin'ny koragna io fa zay raha hely tamin'ny ratsy zegny izy nivolaniny merci merci amitsika jiaby hoany magnaraka koa ny fotoagna atsika nita amin'ny Poinkary